Morning mga lodi. Yan, ilog mga lodi. Oh. Ilog. Yan, tulay. Yan yung ilog dito. Yan, tulak kami, tulak kasi maliit gulong ko eh. Lakad kami. Ba't ka na naman umuwi? Hindi ka na naman makakapila doon. Yan o. Yan, bundok talaga. Ayun yung ilog. Oh. Mga lodi o. Ay grabe. Tulak kami ng bike. Lakad talaga. Nakalimutan ni Kuya Presyan yata. Nakaklit.